Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan, kami hormati, kami cintai, kami ta'zimi Ahlul Bait Nabi sallallahu alaihi wasallam, keturunan baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang Allah memuliakan mereka, Nabi memuji mereka, dan wajib bagi kita mencintai mereka. Terlebih khusus kepada ayahanda Al-Habib Ali bin Umar Al-Bahasim, juga ayahanda Habib Saleh bin Hamid Al-Aidarus, Al-Habib Muhammad bin Sulaiman Al-Bahasim, juga yang sangat kita hormati Al-Habib Muhammad bin Segap Al-Aidarus, Al-Habib Salim bin Hasan Al-Bahasim, Al-Habib Ali bin Muhammad Ba'bud, Al-Habib Muhsin bin Alwi bin Qasim Al-Bahasim, dan para habaib yang lainnya, Habib Syekh Maulana Al-Khairit, Habib Saleh bin Abdul Muttalib Al-Bahasim, dan mungkin banyak lagi para habaib yang lainnya yang tidak dapat ulun sebutkan nama beliau satu persatu, tapi tidak mengurangi ta'zim hormat kita kepada mereka. Amin. Allahumma amin. Mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan dari mereka semua. Amin ya rabbal alamin. Juga guru-guru agama yang hadir bersama kita, Guru Subhan, Guru Mulyadi, juga hadir qori kita yang suaranya sarak-sarak limbui, kada basah lagi, Guru Ibrahim. Mudah-mudahan suara Sidin tambah baik. Amin ya rabbal kurehing Guru Ibrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Sidin, inda zikril auliya tanzilur rahmat atau kama qala, bahwasanya ketika nama aulia Allah telah disebutkan, maka yang menyebut dan yang mendengar akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Telah kita sebut nama-nama aulia Allah Subhanahu wa taala yang telah meninggal dunia, dan juga telah kita sebut nama-nama mereka para habaib, yang mana para habaib memiliki pangkat aulia sebelum lahir. Di dalam kandungan sang ibu dia sudah memiliki pangkat aulia Allah. Maka telah kita sebut nama para habaib yang masih hidup, maka kita telah mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kiranya rahmat tersebut cukup kado terindah bagi kita pada hari ini. Amin. Allahumma amin. Mungkin itu saja yang ulun sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya kita dengarkan bersama, simak bersama ceramah agama yang disampaikan oleh Yang Mulia Habib Muhammad bin Segap Al-Idrus dari Kota Baru. Kepada beliau kami persilahkan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan muhadimu bi'ajaibil ifdalis samadani wa tajalliyatil fadli rahmani, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, alladhi adhara ajaiba biwujudil rabbani bimadhari syarafil adnani,
وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله مظهر الفيض الإحساني. اللهم أدم صلواتك على حبيبك المصطفى محمد وعلى آله الطاهرين عن كل درن وأصحابه الصادقين في نصرته في السر والعلن ومن تبعهم على أعظم هدي وأقوام السنن وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, ujian yang telah dikukuhkan oleh berbagai keajaiban dan karunia-Nya yang kekal dan berbagai tajalli kemurahan-Nya yang luas, kita bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah yang Maha Esa, yang tiada sekutu baginya, dan yang telah menampakkan keajaiban, keindahan dan kemurahan Rabbani melalui kemuliaan Adnani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita juga bersaksi bahwa pemimpin Nabi dan penyejuk hati kita adalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang hamba dan Rasulnya, serta perwujudan limpahan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita sekalian. Mudah-mudahan salawat serta salam senantiasa tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau yang suci dari segala noda, dan kepada para sahabatnya yang telah bersungguh-sungguh menolongnya baik secara tersembunyi maupun terbuka, dan kepada orang-orang yang telah mengikuti mereka di atas jalan hidup yang paling mulia, dan kepada kami ya Allah yang Maha Pengasih dari semua yang berbelas kasih. Yang sama kita muliakan dan yang sama kita cintai para habaib, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus orang tua kita, guru kita Al-Habib Ali bin Umar Bah Hashim, dan yang sama kita muliakan dan yang sama kita cintai orang tua kita, guru kita Al-Habib Saleh bin Hamid Al-Idrus, dan yang juga kita muliakan Al-Habib Muhammad bin Sulaiman Bah Hashim, dan yang sama kita muliakan dan yang sama kita hormati yaitu Al-Habib Ali bin Muhammad Ba'bud, Habib Saleh Bah Hashim, dan juga hadir bersama kita Habib Syekh bin Ibrahim Al-Idrus, dan yang sama kita hormati guru-guru yang tidak dapat saya sebutkan nama beliau satu persatu. Kita doakan mudah-mudahan bubuhan habaib kita, guru-guru kita diberikan panjang umur, sehat walafiat, sehingga dapat membimbing kita di jalan yang diridhai Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, ketahuilah orang yang bersimpuh kepada Allah subhanahu wa ta'ala melalui pintu mereka para aulia Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan pernah rugi. Orang yang bersimpuh kepada Allah subhanahu wa ta'ala melalui pintu mereka para aulia Allah subhanahu wa ta'ala, maka hajatnya, kebutuhannya, keperluannya insya Allah semuanya akan diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan semua hajat kita, kebutuhan kita dipenuhi, dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala berkat sahibul hal Al-Habib Umar bin Ali Bah Hashim bin Salim, Al-Habib Umar bin Salim Bah Hashim. InsyaAllah kita bulik datang ini tempat, bulik datang ini majelis, kita membawa apa yang kita hajatakan, kita membawa apa yang kita harapkan. Hadir di majelis yang mulia ini InsyaAllah seberataan bulik karena diberi lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Itu pernah terjadi kemarau panjang, orang-orang keluar melakukan sholat istisqa, kemarau panjang, kada turun hujan. Jadi orang-orang bingung apa yang harus digawi, menggali sumur kada ada banyunya, sungai karing seberataan. Limbah itu orang kampung tadi itu keluar melakukan sholat istisqa, minta hujan agar diturunkan hujan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Sekali menggawi sembahyang istisqa kada dikabulakan, 2 kali menggawi kada dikabulakan, 3 kali menggawi kada dikabulakan.
limbah itu ada orang lewat. Orang tadi itu melihat orang-orang kampung itu sholat istisqa minta hujan tapi kada diijabah lawan Allah Ta'ala. Jadi jar orang nang lewat tadi coba pang ulun berdoa meminta lawan Allah Ta'ala, siapa tahu kabul. Jadi jar nang orang kampung tadi ayo silahkan. Sedangkan kami nang banyak nih aja sholat istisqa kada dikabulakan lawan Tuhan. Tapi kada salahnya kan coba pian sholat minta doa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya orang tadi itu nang lewat berdoa minta lawan Allah Ta'ala, Allahumma bihaqqi ma fi hadar ra's isgiha ula innas. Ya Allah, berkat apa yang ada di kepala ulun isgiha ula innas, turunakan hujan nih kesan manusia. Sekalinya kada lawas turun hujan. Jadi orang himung lawan bingung. Apa jar orang nang ada di kepala pian tuh, jadi pian berdoa nang kayak itu, Allahumma bihaqqi ma fi hadar ra's isgiha ula innas. Ya Allah, berkat apa yang ada di kepala ulun turanakan nih hujan. Orang-orang senang, lawannya bingung apa nang ada di kepalanya. Jadi ada nang betakun, apa gerang nang di kepala pian tuh. Jadi pian berdoa lawan Allah Ta'ala, berkat apa nang di kepala ulun isgiha ula innas, turanakan hujan, langsung turun hujan. Sedangkan kami berkumpul melakukan sholat istisqa minta hujan kada diturunkan non Allah Ta'ala. Jadi ujar orang tadi itu, di kepalaku ini sama nang ada di kepala ikam, yaitu 2 biji bola mata. Tapi bola mataku ini Jarsidin dulu pernah memandang wajahnya Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Berkat memandang wajah mereka para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, doanya diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita harus berperantara lamun hendak sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perantara kita mereka para aulia Allah, perantara kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada kawa kita langsung sampai lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa perantara mereka para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Pak Bu, kita ini Kalimantan Selatan ini lumayan terkenal lah, Masya Allah, kecintaannya lawan bubuhan wali itu luar biasa, lawan bubuhan dzurriyyat Nabi itu luar biasa, lawan ulama itu luar biasa. Terkenal nih Kalimantan Selatan. Mudah-mudahan itu sampai ke anak cucu kita. Berkat cinta kita terhadap aulia, ulama, orang-orang soleh, dzurriyyat Nabi, insya Allah anak keturunan kita kena jadi orang yang soleh, jadi ulama, berkat doa mereka para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kita jangan sampai salah paham, kita jangan sampai dibunguli lawan orang. Kebanyakan kita itu terlalu mudah menyatakan orang ini wali. Oh ini wali, gara-garanya apa? Kada makan nasi aja. Setahun gak ada makan nasi dipadahkan wali. Sekalinya mie goreng 10 dus sebulan. Datang ke pelosok wali itu ya. Kenapa? Rambut gondrong. Sembahyang kada, rambut gondrong, merigat. Oh itu wali jarnya. Datang membawa banyu, datang membawa anak. Husnudzon bujur aja. Kalau husnudzon gak ada masalah. Tapi kita jangan sampai dibunguli. Ada cirinya mereka para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau wali itu nang sekali berdoa langsung diijabah kalau Allah Ta'ala. Tuh Syekh Baba orang India. Itu di NTB itu, Nusa Tenggara Barat, pernah terjadi kemarau panjang. Kemarau panjang. Datang Syekh Baba mulai India. Itu batisnya 3 kali aja hantak ke bumi. Batisnya Syekh Baba ini 3 kali aja hantak ke bumi. Pang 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 mencurat banyunya. Sampai hari ini tuh banyu masih ada. Tuh Syekh Baba wali ya lain. Jangan wali besunat aja ada Syekh Baba nih itu. Apalagi jadi wali. Tapi mati sudah. Tuh reinkarnasinya Firaun ya Syekh Baba nih itu. Kalau ya ada nang bakaku Tuhan berarti sama lawan Syekh Baba. Tuh seumur hidup kada bisa bersikat gigi tuh Syekh Baba. Orang India tuh datang ke Indonesia, ke NTB tuh 3 kali jinya betapak batis, dang dang dang, mencurat banyu. Wali kan gitu. Lain itu wali syaitan, lain wali Allah Ta'ala. Jadi wali itu ada 2, ada wali syaitan, ada wali Allah Ta'ala. Nang kita hadir ini hallnya wali Allah Ta'ala. Amun nang ada sembahyang tuh wali syaitan.
Ada kok dipita ibanyo, pacangan kada sembahyang anak seorang. Jadi biti-ite, jangan mudah menunjuk orang wali atau menyatakan itu wali. Ada cirinya. Atau wali itu nang bisa berjalan di atas banyu kah, bisa terbang? Lain. Idza ra'aitar rajula yatiru fil hawa, apabila engkau melihat seorang laki-laki yatiru fil hawa, terbang. Au yamshi fil ma, atau ia berjalan di atas banyu. Apakah itu nang wali? Lain. Itu lain wali. Amun nang sekadar berjalan di atas banyu, iwak tuh hidup di banyu. Ada berjalan lagi nya. Amun nang sekadar terbang aja tuh burung harat pada kita terbang. Kalau neng itu tolak ukurnya wali, lain. Kayak pegerang wali itu dijelaskan dalam Allah Ta'ala, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim walahum yahzanun. Ketahuilah bahwa sesungguhnya mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala la khaufun alaihim walahum yahzanun. Di hati mereka tidak ada rasa sedih, di dalam hati mereka tidak ada rasa takut, melainkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu ngaran bubuhan wali. Kenapa jadinya kada ada rasa takut? Kenapa jadinya kada ada rasa sedih? Karena di dalam hati mereka ada iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya dipadahkan siapa mereka para aulia Allah taala? Mereka para aulia Allah taala alladzina amanu wa kanu yattaqun. Itu mereka para aulia Allah taala. Mereka adalah orang-orang yang senantiasa beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, wa kanu yattaqun, dan mereka senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu ngarannya bubuhan wali. Lain nang bubuhan wali kada sembahyang, kada puasa, gara-gara rambut gondrong, berdiam di hutan, lalu dipadahkan wali. Maka macam-macam ini galarnya. Wali macam-macam wali bebau, wali harum apa-apakah. Nah kada bisa sembahyang tuh mengaku wali kutub. Akhirnya orang tertipu. Jadi pian beiti-iti dulu lamunnya hendak datang ke wadah wali, dipadahkan wali, cari dulu informasi nang bujur. Bujur gerang ini wali. Nah kayak apa tingkah lakunya? Nah ada memang wali itu nang khorikul adah tuh ada memang. Makanya kita hati-hati jolon orang temu sia banare orang nang pinamala lain tuh wali. Kada tahu bang kita diangkat halnya lawan Allah Subhanahu wa taala. Tapi nang pasti Allah itu kada maangkat wali nang bungul, lam yaj'alillahu waliyan jahilan. Allah taala itu kada maangkat wali nang bungul tuh kada da. Lamunnya hendak diangkat juga derajatnya, pangkatnya lawan Allah taala, inya diberi pemahaman tentang ilmu syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamunnya kita nih kada tahu nang mana wali, nang mana lain wali, kada usah gin betul tunjuk tuh wali, tuh wali, tuh wali. Kita aja husnudon, berprasangka baik. Amun ada orang pina mengganjil nah kakak ini nah muhanya nah. Pina mengganjil. Hajin nih wali nih. Itu aja sudah husnudzon aja kita seberatan lawan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Tapi kada usah betunjuk hajin itu wali, itu wali. Akhirnya temu sia lain wali Allah taala, temu sia wali syaitan. Nah, akhirnya banyak orang yang tersesat. Hari ini nyaman mencari apa? Mencari suaka, hanya mencari duit dengan menjual ngaran wali. Mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala. Tuh wali itu pian kalau hendak melihat nih jua pulang ciri-ciri wali. Tuh kawan nih kalau orang tuh ngaku wali, kawan nih nang kayak apa malamnya. Bubuhan wali itu malamnya beda lawan nang kayak kita. Bubuhan wali itu malamnya bakka ulailatih sajadu khalwatih min khaufi malikih. Itu keadaan mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala. Tengah malam bubuhan wali itu menangis meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Lawan mendoakan nih kita seberatan umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh di wadah kami itu Pak Bu ada nama aku wali. Aku nih jadinya amun dapat ilmu tuh tengah malam. Jam 2 subuh kami ketok rumah Sidin. Nah apa wali urbasi juga nang keluar. Ada wali-walinya nang itu. Jangan tertipu, lawan jangan menipu umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena kepentingan dunia sesaat mengaku wali. Kada kegampangan orang mengaku wali itu. Wali itu kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hati mereka la khaufun alaihim walahum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Artinya lamun ada iman, ada takwa di dalam hati kita, tuh masih ada kesempatan kita menjadi wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi harus ada dua ini, alladzina amanu wa kanu yattaqun. Harus ada iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
takwa kada kau bujur lamun kada ilmu. Berarti sebelum kita takwa beilmu dahulu. Makanya belajar ilmu syariat, pelajari ilmu fikih, pelajari ilmu tauhid, pelajari ilmu tasawuf. Jangan hendak belajar langsung naik ke Sidratul Muntaha. Iya nangka puputingan nyimbah belajar jadi Tuhan. Itu belajar dulu rukun udu, rukun sholat, nang batalkan udu, nang batalkan sholat. Bidayatul hidayah, pelajari dulu jalan pertama menempuh Allah subhanahu wa ta'ala. Nang kayak apa hendak dapat hidayat daripada Allah ta'ala, lamunnya kada be ilmu. Ilmu itu diisi buah. Buah daripada ilmu itu yang ngarannya hidayah. Lain hidayah lah. Hidayah. Jadi lamun kita kan rancak Allahumma hdina fi man, ya Allah beri kami hidayah. Kita minta hidayat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Nah kayak kita hendak dapat hidayah, lamunnya kita kada mencari hidayah. Amun hendak dapat hidayah, cari dulu ilmu, pelajari dulu ilmu. Ilmu yang dibawa oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Sudah itu hanya diamalkan. Nah buah daripada ilmu yang ngarannya hidayah. Hidayah itu ada permula, bidayah. Kalau kita melawan hawa nafsu kita untuk mengikuti bidayatul hidayah, jalan pertama menuju kepada Allah subhanahu wa ta'ala, hanya kita sampai kepada nihayatul bidayah, puncak daripada hidayah yaitu al-haqiqah. Jadi nang kayak apa kita hendak dapat hakikat, lamun syariat tarekatnya aja kada kita jalani, kada kawa kita sampai kepada hakikat kepada Allah subhanahu wa ta'ala tanpa kita melalui daripada syariat lawan tarikat. Belajar dulu syariat, amalkan dulu ilmu tadi, hanya kita sampai kepada al-haqiqah. Contohnya nang kayak Pak berpuasa nih Pak Bula. Puasa tuh ada orang puasanya orang awam. Puasanya orang awam itu sekedar menahan lapar dan haus. Ada lagi puasanya orang yang khawas. Puasa orang khawas itu apa? Inya kada sekadar menahan lapar dan haus, tapi inya menjaga mata, menjaga telinga, menjaga tangannya, menjaga batisnya daripada berpergian atau berjalan di tempat yang dimurkai Allah Ta'ala ketika inya puasa. Ini puasanya orang yang khawas. Ada lagi puasa orang yang lebih tinggi, khawasul khawas. Inya bukan sekadar menjaga matanya ketika puasa agar tidak bermaksiat kepada Allah, bukan hanya menjaga telinganya agar tidak bermaksiat kepada Allah, tapi inya menjaga hatinya agar tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya inya kawan merasakan nikmatnya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kita hendak nangka itu, nangka apa yang dirasakan mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala, makanya belajar dulu bidayatul hidayah, gawi dulu sunnah Nabi nang paling halus tuh gawi. Nang kayak apa contohnya siwak. Nih 15.000 harganya. Banyak daripada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam nang kada memakai siwak. Padahal ujar Nabi siwak nih maradhatun lirab, mulah Allah taala ridha dan mulah Allah taala murka. Siwak nih aja banyak nang kita kada kawa maamalakan. Nang kayak itu kita hendak jadi wali kutub lah. Kada kawa. Nang kayak itu kita hendak bepandir masalah hakikat, masalah ma'rifat kada kawa. Hal nang paling kecil dulu kita gawe. Baudu, nang kayak apa? Menghadap kiblat, berduduk, pakai siwak, berbismillah. Jangan baudu becungkung. Jangan baudu berdiri. Ini baudu tong banyu sorangan semasjidan nih ya sorangan memakai. Kenapa? Inya bungol. Kada ada ilmunya baudu. Oh iya, nang setongan kada cukup. Makanya memperbaiki ibadah itu lebih baik daripada memperbanyak ibadah. Pina musti sembahyang tunggang ruku kada ada ilmunya. Lawan buan Habib benci, lawan bubuhan duriat Nabi memusuhi. Kenapa? Ini kada ada ilmunya, kasihan orang bungol. Maambil hidayah lawan Nabi, maambil petunjuk lawan Nabi. Di akhirat hendak minta syafaat lawan Nabi. Di dunia memusuhi anak cucu Nabi. Iya orang bungol. Orang bungol tuh karena kau dimusuhi, dikasihani, kesian bungol nang ini. Orang bungol karena kau dia baik. Makanya belajar, jangan sampai kada belajar. Ini adalah Bib majelis taklim sini Bib. Majelis taklim itulah nang pian cari itu lain majelis taklim nang ke Sidratul Muntaha. Belajaran jam 2, tuntungnya jam 5 subuh, sembahyang subuh ada kisah ke Tuhan. Sembahyang subuh, sembahyang mandi subuh warainya. Mandi junub.
memusuhi lawan keluarga Nabi, kada kawa pian, kada kawa sampai lawan Nabi, kada kawa dicintai Nabi, kada kawa parak lawan Nabi lamunnya kita benci lawan keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya beruntung benar orang nang menyiapakan hall Habib nih, bubuhan panitia, limbah itu bubuhan relawan, bubuhan masyarakat, ada nang pakai hartanya, ada nang pakai tenaganya, ada nang pakai pikirannya, ada nang hadir warah aja juga, kan ada masalah. Duduknya suruh baik itu tuh pasang tenda, kan ada masalah juga. Artinya yang membantu dengan otaknya kan, lawan jari jemarinya. Yang paling nyaman tuh dasar menyuruh aja bang, angkat tuh aja. Itu dasar paling nyaman nang kayak itu tuh. Menyuruh orang aja, seorang disuruh, orang betanduk kepala, bungol mana anak nih ya, aku disuruh aja. Beruntung pian beruntung. Kenapa? Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani wa ahabba hadaini wa ahabba abahuma wa ahabba ummahuma kana ma'i fi darajati fil jannah yaumal qiyamah. Ujar Nabi, man ahabbani, barang siapa yang mencintai aku, jar Rasulullah. Kada sampai di situ, kada cukup cinta lawan Nabi aja. Wa ahabba hadaini, dan cinta kepada kedua putraku ini, yaitu cucu Nabi Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Itu Rasulullah sambil mengikut tangan Sayyidina Hasan non Sayyidina Husain. Man ahabbani, ujar Nabi, wa ahabba hadaini, dan mencintai kedua cucuku ini, yaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Wa ahabba abahuma, dan cinta kepada abahnya, ayahnya, siapa? Imam Ali bin Abi Thalib. Ada sampai di situ aja. Wa ahabba ummahuma, dan cinta kepada ibundanya Sayyidah Fatimah al-Batul, Sayyidatun Nisa'il Alamin, Sayyidah Fatimah anak daripada Rasulullah, kana ma'i fi darajati fil jannah yaumal qiyamah. Tenang aja jar Nabi, karena aku membalas lamun anda kita nih berbuat baik lawan anak cucu Nabi, kita mencintai keluarga Nabi, mencintai cucu Nabi, mencintai Imam Ali, mencintai Sayyidah Fatimah, dan terus keturunannya sampai hari kiamat. Sidin karena kau membalas, tenang aku kena nang membalas, ujar Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang cinta kepada itu mereka semua itu kana ma'i fi darajati fil jannah, karena di akhirat lawan aku, jar Nabi, di dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Kada uyuh-uyuh kita berumpat aja lawan bubuhan habaib, insya Allah karena di akhirat kita dikumpulkan lawan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, maandalakan amalan pian, maandalakan ibadah pian, lapah. Tinggal berumpat ke perahu orang, selesai. Kurang sampai-sampai juga kita. Asal jangan berkhianat. Ini sudah dimakani, sudah diminumi, sudah pintar, sudah ganal, bisa buka sorang, bisa membaca kitab sorang. Lon Habib petantang betenteng, nyawane bibe alim dayu aja. Iya orang bungol, ngarannya aja orang bungol. Tuh kisahnya aja mun guru, tuh kisah nang petantang betenteng. Tapi menghina lon bun Habib, gurunya guru bungol. Kada pintar kada guru nang itu. Kisahnya aja nya pintar. Kucing tuh kucing, tahu kucing dimakani, diharagu mulai tahu di petuanan. Kuyuk, tahu kuyuk? Kuyuk tuh paling setia lawan tuannya. Ini kada kuyuk like manusia. Diharagu mulai halus, dimakani, diganali, diminumi, disuapi sampai jadi orang alim, sampainya membusuhi lawan zuriat Nabi. Iya orang bungul. Banyak nah kayak itu. Kada kawa unda cinta lawan Nabi aja kada hendak unda cinta lawan kada kawa. Jar Nabi, ahibbullah lima yaghdukum bihi min ni'amih. Cintailah Allah karena nikmat yang telah Allah berikan kepada kalian. Jadi pernah Nabi Daud alaihissalam tuh bertakun dengan Allah Ta'ala, ya Rob, nikmat apa yang paling kecil yang pernah engkau ciptakan? Ujar Nabi Daud bertakun dengan Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala, nikmat yang paling kecil yang pernah aku ciptakan ya Allah subhanahu wa ta'ala apa? Nafas yang setiap hari kalian hirup yang jadi oksigen. Itu nikmat yang paling kecil yang pernah aku ciptakan ya Allah Ta'ala. Nabi Daud bertakun lagi, bingung. Jar Nabi Daud, amun yang itu nikmat yang paling kecil, lantas jar Nabi Daud, apa nikmat yang paling besar yang pernah engkau ciptakan ya Rabb? Nabi Daud bertakun non Allah Ta'ala, dijawab non Allah Ta'ala,
nikmat yang paling besar yang pernah aku ciptakan, ujar Allah Subhanahu wa taala, yaitu kuciptakan kekasihku Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu nikmat terbesar yang Allah berikan kepada kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita tuh jangan tapi bercakaha langsung kehendak langsung lawan Allah taala. Kita nih kadang-kadang kenal lawan Allah taala, kita nih kadang-kadang tahu lawan Tuhan, nang tahu tuh lawan Allah taala ya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ujar Abu Yal Maliki, wa man lam yakun hadan nabiyyu wasilatan ladah fayahrumun sayuqta'u wa yudrada. Barang siapa yang tidak menjadikan Rasulullah Nabi Muhammad sebagai wasilahnya untuk sampai kepada Allah, famahrum sayuqta'u wa yudrada, ditolak kada bakalan diterima lawan Allah Subhanahu wa taala. Pindah bercakah benar langsung lawan Tuhan. Seorang aja hanya bersunat kisah nang bepandir Tuhan. Ada kawa wasilah kita mengenalkan kita lawan Allah taala tuh Nabi Muhammad. Limbah itu ujar apalagi ujar Abu Ya Maliki, wa man lam yuqaddim hubbahu fi syu'unihi fa'amaluhu raddun walau kana a'bada. Orang yang kada mendahulukan cintanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa'amaluhu seberatan amalnya ditolak lawan Allah Subhanahu wa taala. Cinta lawan Nabi tapi kada cinta lawan keluarga Nabi, sama cintanya ditolak lawan Allah Subhanahu wa taala. Ahibbullah lima yaghdukum bihi min na'amih, cintailah Allah karena nikmat yang telah Allah berikan kepada kalian. Wa ahibbuni li hubbillah, jar Nabi, cintailah aku karena cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ahibbu ahla baiti li hubbi, cintai keluargaku, ujar Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena cinta kepadaku, ujar Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun mencintai keluarga Nabi, mencintai zuriat Nabi, kada usah memandang orangnya, kada usah melihat lakunya, kada usah melihat sifatnya. Lihat ini cucu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahibbullah lima apa? Cintai aku, cintai keluargaku karena cinta kepadaku, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Coba lihat kita tuh memandang, oh ini cucunya Nabi, di keturunan Nabi, ini darah daging Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi lamunnya kita kadang melihat ke situnya, melihat lakunya, perilaku, yang ngarannya Habib. Manusia Habib tuh lain malaikat. Habib tuh lain malaikat, lain nabi. Nah kada bisi dosa, ada nang menggawi dosa, ada nang menggawi kesalahan. Amun kita melihat nang kaitunya, kita kada kawa mahabbah, apalagi mawaddah lawan keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu gin Pak Bu lah. Nabi itu atas perintah Allah Ta'ala juga. Apa jar Allah Ta'ala? Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, jar Allah Ta'ala. Katakan wahai Nabi Muhammad, la as'alukum alaihi ajran. Nabi itu 23 tahun berdakwah, berjuang, hisbah dengan berjihad, dilempari orang batu, keluaran darah dari wajah indah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kelaparan nih 3 hari, kada makan, diikat parut sidin. Kenapa? Supaya nih kita seberataan jadi orang yang selamat dunia akhirat. Supaya kita berataan kenal lawan Tuhan. Supaya kita berataan kenal lawan Allah Ta'ala. Itu Nabi rela berjuang. Kita dapat hidayah gara-gara Nabi. Kita beriman gara-gara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, selama Nabi berdakwah, hisbah, berjihad, yang diminta Nabi itu pun atas perintah Allah Ta'ala. Kalau pang Nabi minta sarang burung, kada. Kalau pang Nabi minta emas, kada. Kalau pang Nabi minta tanah pian, kada. Nang diminta Nabi itu pun atas perintah Allah. Illal mawaddata fil qurba. Cintai, jangan dimusuhi anak keturunan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Lain kehendak Nabi juga itu, tapi itu Allah memerintahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ujar Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, an asila ila qarabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya min an asila ila qarabati. Menyambung tali kekerabatan dengan keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahabbu ilayya, lebih aku cintai daripada menyambung tali kekerabatanku sendiri. Itu ujar Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, sahabat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Banyak para sahabat yang cinta kepada ahlul bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa jadi sampai Sayyidina Abu Bakar itu Pak Bu bepandir an asila ila qarabati Rasulillah ahabbu ilayya min an asila ila qarabati. Allahumma shalli ala Muhammad. Minum dulu, kaleng butuh. Butuh rakungan. Atas bawah karing dah butuh. Sponsor, banyak iklan, artinya banyak juga duitnya kan. Tuh jar Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahibbullah lima yaghdukum bihi min na'amih. Cintailah Allah karena nikmat yang Allah telah berikan kepada kalian. Nabi Daud pernah bertakun dengan Allah Ta'ala, ya Rob, nikmat apa yang paling kecil yang pernah engkau ciptakan? Dijawab oleh Allah Ta'ala, nikmat yang paling kecil yang pernah aku ciptakan adalah nafas yang setiap hari kalian hirup. Dengan nafas tadi kita bermaksiat lawan Tuhan, dengan nafas tadi kita berkhianat lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nang dengan nafas tadi yang menjadi oksigen bagi tubuh kita, kita kadang memenuhi daripada perintahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus Nabi Daud bertanya lagi kepada Allah Ta'ala, lantas ya Rabb, nikmat apa yang paling besar yang pernah engkau ciptakan? Dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikmat yang paling besar yang pernah aku ciptakan adalah diwujudkannya kekasihku Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu jar Allah jar Nabi Muhammad, ahibbullah lima yaghdukum bihi min ni'amih. Cintailah Allah karena segala nikmat yang telah diberikan oleh Allah. Wa ahibbuni lihubbillah, dan cintailah aku kata Rasulullah disebabkan karena cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ahibbu ahla baiti lihubbi, dan cintailah keluargaku karena cinta kepadaku kata Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu pun atas perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa jar Allah Taala, qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Katakan wahai Nabi Muhammad, aku tidak meminta upah ujroh atas seruan dakwahku, atas perjuanganku, atas jihadku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, illal mawaddata fil qurba, kecuali cinta aja, jangan dimusuhi keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu nih jenah, cintai keluarga Nabi, jangan dimusuhi. Iya nang itu masih banyak orang yang memusuhi keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi seandainya Allah Ta'ala tuh menyuruh berinya harta, berinya makanan, ulahkannya sarang burung. Tambah hai saku kita nih masuk neraka jahanam berataan. Nang sebuting aja tuh diminta oleh Allah Ta'ala, cintai artinya jangan dimusuhi, cintai artinya jangan disakiti. Pengertian cinta tuh pian kada mesti cium tangan bolak-balik lon buan Habib, kada nang itu.
Apa pian artinya cium tangan bolak-balik lawan buana Habib tapi hati mendengki, hati iri. Dasar Habib nih ya kandakan benar dihormati ya. Peraya bersalaman biasa. Kadang nangka itu arti cinta cium tangan di hadapan Habib, masya Allah Habib ya. Orang benci lawan Habib itu ada dua, ada nang terang-terangan, ada nang kada terang-terangan. Ini termasuk orang nang benci lawan keluarga Nabi. Beb, kadusa sekolah beb, kadusa mondok. Pian kena futuh ada tang mana utuh yuam lagi nang ada. Kena ada tuh pian nang membari. Nih orang benci lawan keluarga Nabi tapi kada terang-terangan. Masih mending orang nang terang-terangan. Orang kalau ada sayyid, ada habib nang menuntut ilmu lajari. Inya kada faham, beri inya faham. Jangan disambati habibnya aja bungol aja. Iya guru nang bungol tadi kada tahu diri. Sudah dimakani, sudah diminumi, ganal ia durhaka lawan keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nih kada tahu di maulid, kita nih kada tahu di tahlil, kita nih kada tahu di haul. Lamun kada mereka ahlul bait Nabi sallallahu alaihi wasallam nang memberitahu kita, akidah kita nih menyimpang, akidah kita nih tersesat kalau bukan karena keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah alim, sudah pintar, ya nang durhaka akhirnya lawan bubuhan zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pian tahulah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq itu apa jar Sayyidina Abu Bakar? Siapa Sayyidina Abu Bakar? Wala asyaratul mubasyirin itu Sayyidina Abu Bakar, orang yang dijamin masuk ke dalam surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa jar Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq? An asila ila qarabati Rasulillah ahabbu ilayya min an asila ila qarabati. Menyambung tali kekerabatan dengan keluarga Nabi Muhammad lebih aku cintai daripada menyambung tali kekerabatan dengan kerabatku sendiri. Kenapa? Karena Pak Bu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq tahu cara paling cepat sampai kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ia lewat keluarga Sidin. Urgubu Muhammad dan fi ahli baiti, ambil hati Nabi, ambil perhatian Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cara mengambil perhatian kepada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamunnya hendak dapat perhatian Nabi Muhammad, baca salawat bagus, baca salawat bagus. Tapi ada lagi yang lebih cepat daripada sekadar kita membaca salawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berparak lawan Nabi melalui keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh Imam Syafi'i, siapa yang kada kenal Imam Syafi'i? Kita ini kan madhab Syafi'i seberapa aneh. Kada ada nang madhab di luar Syafi'i, khususnya di Kalimantan. Mayoritas di Indonesia, ada sebagian tapi sedikit. Tapi mayoritas di Indonesia itu madhabnya Syafi'i. Kita di dalam fikih, di dalam furu kita mengikut Imam Syafi'i, di dalam usul kita mengikut akidahnya Abul Hasan Al-Asy'ari, Imam Mansur Al-Maturidi. Itu orang-orang yang cinta kepada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa jar Imam Syafi'i? Ya ahla baiti Rasulillah, hubbukum fardun minallahi fil Qur'ani anzalah. Kafakum min azimil qadri annakum man lam yusalli alaikum la salatalah. Itu Imam Syafi'i. Yang ini hanya membaca Fathul Qorib, hanya membaca Fathul Wahab, mulai ujung batis tuh nah sampai ke ujung rambut, ya pakaian Habib sekalipun tuh sunnah Nabi. Wah berjalan petantang petenteng, hafal albiya, manusia bungol ya nak itu. Orang nang diharamakan daripada rahmatnya Allah Taala ya nak itu. Sian Habibnya tuh dicium tangan non Habib. Luar biasa, tapi ngarannya akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengalir di darah mereka keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi maksudnya tuh kita tahu diri, Bang, kayak itu nah. Tuh Imam Syafi'i, sekelasnya Imam Syafi'i, apa jadi ya ahla baiti Rasulillah, wahai keluarga Rasulullah, hubbukum fardun minallahi fil Qur'ani anzalah. Cinta kepada keluarga Nabi itu hukumnya wajib. Lawan daripada wajib berarti haram. Sembahyang itu hukumnya wajib. Berarti lamunnya orang kada sembahyang berdosa. Mencintai keluarga Nabi itu wajib. Berarti benci lawan keluarga Nabi berdosa. Karena kayak itu kebalikannya. Fardun minallahi fil Qur'ani anzalah. Kafakum min azimil qadri annakumu man lam yusalli alaikum la salatalah. Jadi Imam Syafi'i, orang tuh di dalam salatnya hirang jidat nih nah sembahyang. Hirang, kada hirang lagi tabuk jidat nih nah, kada nang tabuk min athari sujud, kada batu nang panas digisangakannya, nyata hirang jidat sembahyang
Apalagi nang ada sembahyang. Baca Fatihah, wah pokoknya inya tuh bang paling iyanya walat paling fasih tuh bang. Batahiyat at-tahiyatul mubarakatus salat mereng muntung. Benci lawan keluarga Nabi, la sholatalah kada berselawat lawan keluarga Nabi, la sholatalah jadi Imam Syafi'i. Sembahyangnya tuh kada sah jadi Imam Syafi'i. Itu Imam Syafi'i. At-tahiyatul mubarakatus salawat. Saking fasihnya nih bacaan. Untung juga ada gigi palsu. Takipai wara. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillah. Asyhadu an la ilaha illallah. Kada bersalawat lawan keluarga Nabi, la salatalah jadi Imam Syafi'i. Kada sah sembahyangnya. Itu pendapat sidin yang mutaqaddimin. Adapun pendapat Imam Syafi'i yang mutaakhirin, orang yang tidak bersolawat atas keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam salatnya, maka inya disunahkan untuk sujud sahwi. Berarti hukum membaca solawat atas keluarga Nabi fis shalah di dalam salat sunnah abad. Artinya lamunnya kada bersolawat lawan keluarga Nabi di dalam solat, inya sunnah sujud sahwi. Itu keutamaan mereka ahlul bait Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam Ahmad bin Hambal, murid daripada Imam Syafi'i. Imam Ahmad bin Hambal ini kurang apa alimnya? Murid daripada muridnya Imam Syafi'i. Hendak keluar masjid tuh langkah Imam Ahmad bin Hambal tertahan. Kenapa? Ada Sayyid, ada Ayib halus, lain Habib nangganal. Wah ini bertambah pulang nih. Tak banyak tisunya nah. Ini jangan lawas sejam 2 jaman nih. Tuh Imam Ahmad bin Hambal hendak keluar masjid, langkah sidin tertahan. Kenapa? Karena ada zuriat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain Habib nang tuha, lain nang Ayib nang halus, nang kayak ini nah halus tertahan jadi jenang murid Imam Ahmad bin Hambal. Kenapa pian bertahan guru? Ikam kada tahu kajar Imam Ahmad bin Hambal tuh ada cucu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita mengambil berkah lawan Nabi, kita mengambil hidayat lawan Nabi, tapi memusuhi keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sebenarnya mengisahkan keutamaan ahlul bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sebenarnya lain bubuan Habib. Kalau bubuan Habib tuh yang orang berjunjung bakul, dikiranya kayaknya berjual untuk kesana kemari. Kada, kami itu dilajari kul bikasbik wala ta'kul bidinik. Itu kami dilajari makan begawi, jangan makan menjual agama. Kesana kemari jubah lah apalah, imamah lah apalah, kepuputingannya anu nih beatnya sih. Kami ya dilajari buan Habib nang itu. Jadi lamunnya itu orang-orang mengaku Habib aja. Ada Habib nih kena ngaku Habib, masuk ke kampung orang bebini, sarang burung orang. Ulun nih tahu lah mondok, kada ada biaya datang orang. Abah ulun tuh nyupir tronton. Mondok, kada ada kami disuruh minta, kada ada. Mulia itu ahlul bait Nabi. Kada hina itu ahlul bait Nabi. Hari ini dirusak itu. Ngarannya ahlul bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngaku Ali Idrus lah, ngaku Bahashim lah, ngaku Al-Habsyi lah. Masuk kampung kena sarang burung orang nang diambil. Apalagi minta suaka sumbangan. Apalagi bini orang bisi anak kena ditinggalakannya. Nang buruk siapa? Habib nang asli. Takuni sidin. Kadada Habib tuh nang berpinta-pinta tuh kadada. Kami dilajar kul bikasbik wala ta'kul bidinik. Makan tuh begawi. Jangan makan lewat agama. Makanya itu jadi Imam Ghazali, orang niat menuntut ilmu tuh yang harusnya untuk mendapat ridho Allah Ta'ala, tapi niat untuk mencari kesenangan dunia. Hadir majelis tapi gasan apa? Mencari popularitas, mencari ngaran. Ini hanya hendak jadi pembakal, hanya hadir. Kada dah kalau belum pembakal nama mana tahu juga. Hendak jadi anggota dewan hanya hadir, niatnya bukan lillah,
tapi mencari ngaran supaya dipilih orang. Tuh jari Imam Ghazali, sama ada engkau menjual akhiratmu untuk kepentingan dunia, sama ada engkau menghancurkan duniamu, sama ada engkau menghancurkan akhiratmu, ujar Imam Ghazali. Orang-orang kayak itu. Tapi kalau niat kita turun lillahi ta'ala, karena Allah, tuh ikan-ikan di laut memintakan ampun, para malaikat membentangkan sayapnya, ridho bima yasna, ridho dengan apa yang mereka tuntut. Tapi kalau niatnya tersalah, yaitu tadi, ini kesana kemari nang dijual nasab, kesana kemari nang dijual ngaran Habib, kesana kemari yang dijual ngaran Rasulullah. Nih unda nih Habib, unda nih Rasulullah, unda nih cucu Nabi. Bubuan habaib kadeda nang itu, mulai zaman sampai hari ini tuh kadeda habaib nang itu. Bawa usaha nang ada bubuan habaib tuh. Makanya bubuan habaib tuh dulu amunnya kada ahli ilmu, mereka tuh ahli ibadah. Kalau kada ahli ibadah, mereka tuh ahli mihrab. Amunnya bubuan habaib tuh dulu amunnya kada ahli ilmu, mereka itu ahli ibadah. Lamunnya kada, mereka itu ahli adab. Itu mereka para habaib dulu. Berilmu, dengan ilmunya mereka menyebarkan manfaat. Dengan ilmunya, dengan hartanya, ia sampai ke Indonesia. Bubuhan Wali Songo itu sampai kita mengenal asyhadu alla ilaha illallah. Sudah kenal, ya kita memusuhi pulang duriat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngarannya orang bungol ya nak itu bang. Karena kau dia baik, karena kau dihapusi juga dikasihani itu bang, sudah habis kisah dikasihani orang bungol. Berjuang mereka dengan hartanya, dengan ilmunya. Habib Husin luar Batang, Habib Idrus bin Abdurrahman Al-Idrus Kubu. Wah ini ada keturunan Sidin juga. Kami keturunan Sidin tapi jalur Syarif Ali. Ini Habib Ishaq Al-Idrus. Mereka datang ke sini kada berjualan, berdakwah, berjuang, meneruskan bendera Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan hartanya dibantu tuh fakir miskin nang kada mampu dibantu. Ini kan itu bubuan Habib, harus tahu kita jangan menghinakan ngaran Ahlul Bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Datang ke kampung ngaran siapa? Ghazali bin Fatur Rahman, akunya Ali Drus, Bejo bin Santoso Asegap jar. Bejo bin Santoso Asegap. Aman Tubil ngakunya bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Dari ngaran aja sudah kada cocok. Aman Tubil ngakunya bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Kada ada Ahlul Bait nang kayak itu. Nah itu tadi, itu Imam Ahmad bin Hambal. Kada mau keluar masjid sidin Imam Ahmad bin Hambal tadi. Kenapa? Karena ada ayib, lain Habib nang ganal ayib nang halus kada mau sidin melewati keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Saking cintanya itu mereka kepada Ahlul Bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sekelasnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, sekelasnya Imam Syafi'i, sekelasnya Imam Ahmad bin Hambal, belum lagi wali-wali nang lainnya yang menyatakan merogibkan kecintaan mereka kepada keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kita ini lain wali, lain apa, kada cinta lawan keluarga Nabi, apa nang hendak kita bawa kita menghadap kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir nih, tadi nang pertama jangan mudah tertipu lawan ngarannya wali. Nang kedua jangan mudah tertipu ngarannya orang nang bakaku Habib. Pokoknya amun ada orang datang ke kampung sini bapak ada Habib, kada tahulon Habib Muhammad atau kada tahulon Habib-Habib nang lainnya, itu pirlen perlu waspada. Jangan langsung pian mengawinakan anak pian. Gara-gara panjang janggut aja. Ndah Habib ya, pebangsa Idrus. Oh nggih, kawinakan sudah aja. Ini seorang burung bipa aja. Nang bungol siapa? Seorang nang bungol. Lain nang bakaku Habib nang bungol. Kita nang bungol, kenapa langsung percaya? Takuni dulu, lamunnya kada kenal. Lain amunnya kenal, tuh lain kisah. Ini maksudnya nang kada kenal. Ngaku mulai Kota Baru, mulai Sungai Pinang, mulai Banjar, mulai Martapura, mulai mana-mana, datang ke kampung kita, keluarganya kadeda di sini, mengaku Habib. Nah itu perlu pian pertanyakan. Beb, ulun ampun maaf, ulun hendak umpat betakun, pian adakah beisi buku nasab? Nah kayak apa contohnya? Nina, buku nasabnya. Nilai kebanggaan Pak Bulah.
Ini sebenarnya kada boleh dikeluarkan, ditampaikan ke sana kemari. Ini lain kebanggaan, tapi ini pertanggungjawaban kami di hadapan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ini supaya kita kada tertipu, supaya kita kada dibunguli orang. Amun Habib nang bujur, Habib nang asli ini ada bukunya. Maktabnya maktab ad-daimi. Amun selain daripada maktab daimi, takunakan dulu Habib-habib nang ada. Ini ada Habib Muhammad kena, ada guru-guru, ada guru basit. Ini luar biasa juga sih din nih. Termasuk pecinta keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman ada pang menang belum dapat datang sidin. Senapang angin belum dapat lagi. Luar biasa sih din nih. Jadi bubuhan pian mun hendak datangi guru basit luar biasa muhibbin nyalon keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beb, takuni. Kada apa-apa pian betakun tuh kada apa-apa. Ini sekalian dah sosialisasi. Tuh bubuhan habaib Indonesia, khususnya di Indonesia, seluruh Indonesia itu hanya mempercayakan kepada satu lembaga yaitu Maktab Ad-Daimi. Ini ulun hanya dapat WA nah. Orang ngaku Alidrus mulai Kota Baru, kawin lawan orang sini. Kami kada pernah kenal lawan orang itu. Orang Kota Baru datang sini kawin. Kami gak pernah kenal lawan orang itu. Dan itu memang lain bagian dari keluarga kami. Artinya lamun inya membuat kegaduhan, maulah kerusakan, menyinyupan, jangan disangkut pautakan lawan habaib yang ada di Kota Baru. Karena itu memang lain keluarga kami. Kami bisi keluarga tuh kenal sebenarnya, kadang-kadang kada kenal. Nih bubuhan Bahashim di Banjar tuh ada ngarannya KKB, Kerukunan Keluarga Bahashim. Bepatuhan. Habib inggih, dang sanaknya lain Habib, kawitannya lain Habib, inya yang Habib, datang mana-mana Habibnya. Ada lagi bangsanya Al-Gadri, sepupunya Al-Habsyi, nah kayak pegisahnya. Maka abah lawan abah badang sanak, abah lawan abah badang sanak, sepupu sekali berarti gugurnya. Nang sepupunya mengaku Al-Gadri, nang sepupunya mengaku Al-Habsyi. Itu ciri-ciri orang bakaku Habib itu. Bukan ciri-ciri pasti mengaku Habib sudah itu. Nah jadi pian jangan mudah tertipu. Pertama tadi, jangan mudah tertipu lawan orang nang bakaku wali. Amunnya hendak tahu kawani dulunya buah wali itu ada cirinya. Bakka ulailati sajjadu khalwati min khaufi maliki. Itu keadaan mereka para aulia Allah subhanahu wa ta'ala ketika malam hari. Amun kita nih di hadapan orang aja Masya Allah mah duduk tawadhu. Malam nonton bokep juga. Aduh, usah nang bemuha-muha. Kenapa kapeling wajahan tuh muha dua ya bunglon. Itu jangan mudah tertipu lawan orang nama aku wali. Telusuri bujur-bujur. Nang kedua, jangan mudah tertipu orang bakaku Habib. Nih Maktab Ad-Daimi. Nih Maktab Ad-Daimi. Tulisannya Maktab Daimi. Kalau misalkan sidin nang datang tadi itu kada diisi buku juga, jangan langsung dipukuli. Wah bisa. Kita diciduk orang kena. Jangan main kekerasan. Kita main lemah lembut. Datangi Habib Muhammad. Beb. Beb, makasih Beb. Datangi Habib Muhammad. Beb, ini bujur kah kena Habib Muhammad konfirmasi kalau ngaku Bahashim tinggal konfirmasi ke Banjarmasin atau ngakunya Alidrus bubuhan Kota Baru atau Batu Licin kena tinggal konfirmasi lawan keluarga Batu Licin atau Kota Baru atau kena ngakunya bubuhan Al-Khirit tinggal konfirmasi wadah Habib Syekh Al-Khirit. Atau ngakunya Alidrus bubuhan keluarga Pudi ya tinggal konfirmasinya lawan Habib Soleh bin Hamid Alidrus. Lengkap aja seberataan, jangan langsung dipukuli karena ada juga Habib asli nang kada bisi buku nih masih ada. Tapi keluarganya sudah masyhur, sudah diketahui. Ini maksudnya ujuk-ujuk datang. Semalam kadang ngaku Habib karena melihat pasaran bagus. Walahan basah nih jangan. Esoknya jadi Habib Jobi baik. Habis kacau. Itu termasuk orang yang benci terhadap keluarga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hati-hati orang yang meninggal dalam keadaan benci lawan keluarga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hasyarahullahu Taala yaumal qiyamah ma'al yahud. Kelak di akhirat akan dikumpulkan bersama orang-orang Yahudi. Walau tagatta'a fil ibadah irban.
tuh inya sembahyang tutup potong-potong awaknya, kepalanya lapas, tangannya lapas, batisnya lapas gara-gara sembahyang, tapi benci lawan keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuh kena di hari kiamat ujar Nabi dikumpulkan lawan bubuhan Firaun, lawan bubuhan Haman, lawan bubuhan nang haulanya keluarganya Firaun, itu kumpulannya tuh. Nah jadi bubuhan pian hendak dikumpulkan non siapa nih? Kalau hendak dikumpulkan non Firaun ya kelahi bubuhan kami. Kelahi kenapa Pak? Buhan Habib tuh dikelahi kenapa Pak? Pendatuan kami jadi bunuh. Ada Bapak Diprizik tuh dicaci, dimaki, dihina. Ada Bapak. Yo mata lain kada peduli si Din. Lo itu tuh ciri wali jo nang Habib Rizik tuh. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Kada ada intatnya Habib Rizik tuh, kada ada takutannya. Kenapa? Karena sidin berjalan di atas jalan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita benar nang kasihan nang memusuhi nang kayak bubuhan sidin tuh. Nah, nang kayak Habib Rizik tuh sudah duriat Nabi, sudah orang alim, doktor tuh Habib Rizik. S3 itu Habib Rizik. Orang alim, orang pintar. Itu wali duriat Nabi pulang. Makanya jangan dimusuhi, jangan dibenci. Doakan aja, amunnya kita kada ketujuh lawan sidin. Doakan, mudah-mudahan kita cinta lawan Habib Rizik. Jangan kita umpat-umpatan juga memusuhi keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah itu tadi, ulun nih kada bisa berceramah Bang sebenarnya. Bisanya tuh bepandir. Jadi kalau bepandir tuh layau kesana kemari. Nah cuman itu aja dua aja nang pengen ingat tadi tuh. Amun nang kada ingat seberatan, ulun jadi kada ingat jonang seberatan tadi, apakah jonang digisah. Cuman intinya dua aja, jangan mudah tertipu lawan orang bakal wali, apalagi amun penampilan. Nih penampilan, nah ngarannya berkisah taruh tolong nih, sedikit lagi nalah. Ada apa kalau? Ada bapaknya mana? Dia ada bapaknya duduk. Nang mau diri lucut. Cuman maksudnya kayak ini nah. Ini ada satu pelajaran hikmah bagus nih. Jadi ada kisah dua laki bini. Ini supaya kita lebih waspada aja. Ada kisah dua laki bini. Jadi nang lakinya tadi bulik ke rumah. Sampai di rumah nang laki melihat bininya menangis sejadi-jadinya. Jadi jar nang laki betakun lawan bini, kenapa artinya ke menangis yang? Anu jar nang bininya, ulun tadi pas membuka jilbab di luar jendela ada burung melihat rambut ulun. Ulun supan jarnya, burung melihat aurat ulun, makanya bininya tadi menangis sejadi-jadinya. Jadi jar nang laki, masya Allah, solehah benar bini gunejar. Masa rambutnya dilihat burung menangis, lamun bini kita susunya dilihat orang senang. Jangan nang susunya kancang, orang kandur. La ilaha illallah. Astagfirullah, ini di makam. La ilaha illallah. Coba pian Bu, BTT amun anak keluar tuh becaramin dulu. Aku nih maksudnya tuh layak, kada nang ini potongan. Bebau tanah dah. Iya anak keluar kada bejilbab. Mana apa hajat? Anak jadi napa? Bebengkeng-bengkeng di hadapan laki bau bawang habang katia. Itu neraka sebelum neraka neng itu. Lain baiti jannati neng itu. Baiti nari, rumahku ya nerakaku. Bedandan tuh di hadapan laki, jangan bedandan di hadapan orang. Wah, nang bini tadi. Jadi nang laki, masya Allah, biniku di luar biasa benar. Burung melihat rambutnya tuh menangisinya, apalagi dilihat lawan orang. Saking himungnya nang laki, pohon tadi ditabang. Ditabangnya pohon tadi. Masalahnya pohon itu kan tempat hinggapnya burung. Ditabangnya, lagi kan burung aja. Kadang lagi kan melihat rambut biniku ajar. Sudah. Seminggu kemudian, nang laki tadi bulik tapi tersungsung pada nang biasa. Tersungsung bulik pada nang biasa. Sekali melihat bininya di dalam rumah, kada lagi auratnya dilihat lawan burung, begandak lawan lakian nang lain. Semaput aja lagi nang kada, nang laki tadi. Siup aja lagi kada. Sudah ngaran orang soleh lah, ngaran orang soleh, inya itu bisa menyikapi segala permasalahan. Coy, itu bedanya orang beilmu lawan orang kada beilmu. Amun orang kada beilmu bisa mandau diambilakan. Dicancang ya nang kayak saluang tuh bang. Cancang saluang ngarannya. Itu minyak cancang saluang. Nggak tahu sih Den. Minum dulu nah.
Aduh. Ini kada makan. Kopi tadi kada ada jua di rumah. Anak minta supan, Bipai. Biasanya kalau Habib saya itu kopi pahit, Bang. Tapi bergula juga, Bipai. Jangan bergula. Sudah ditabang ya. Sekalinya melihat bini tadi itu begandak lawan orang, sudah ditinggalakannya. Kada mengambil permasalahan, kada juinya hendak manu, ditinggalakannya. Tulak ke kampung sebelah, nang lakinya tadi tuh. Bininya kada tahu lagi sudah begandak kah, kayak apa bentuknya kada tahu lagi. Sekalinya sampai di kampung sebelah tuh ada permasalahan juga. Permasalahannya harta raja ada nang mencuntan. Harta raja ada nang mencuntan, tapi kada tahu siapa nang mengambil. Sampai berapa hari orang nang soleh tadi kebetulan ada di kampung itu. Jar orang soleh, kenapa nih pina rami benar di kampung, pina ribut benar orang di kampung. Jadi jar orang kampung, harta raja ada nang mengambil. Oh, jar orang soleh tuh. Sekalinya kada lawas ada orang lewat beting kaung. Nah, beting kaung. Kalau kita berjalan kan biasa ya berjalan. Kalau ini kada, inya kada berjalan, tapi beting kaung. Wah, bakayakat. Nang kayak orang merayap tuh. Jadi jar nang orang soleh siapa itu nang berjalan bakayakat. Oh, itu jarnya syekh, guru besar di kampung ini. Kenapa artinya sidin berjalan nang kayak itu? Sidin berjalan nang kayak itu takutan lakopina terjajak samut. Makanya sidin berjalan nang kayak itu. Artinya apa? Saking waroknya orang nih, saking apiknya orang nih. Wadah kami itu ada juga disorongi orang kopi kada berminum, ditakuni kenapa kada tahu jar asal muasalnya kopi ini halal kah haram. Iya orang bungol kada sekolah ya nang itu. Coba minum sudah. Apa gerak kalinya? Lain namun kada disorongi orang kopi nang kayak seorang nih, apa hendak diminum. Kada ada kopi. Ada kopinya. Ini sudah disorongi kopi, pedakuni pulang gulanya nih datang mana ya? Kopinya nih datang mana? Bungol. Makanya disuruh sekolah butuh hurupai. Sekolah. Jangan ngeri sekolah. Jadi jenang orang soleh tadi, aku dapat sudah siapa nang ma ambil harta kerajaan. Takajute orang siapa artinya nang ma ambil? Tuh syekh nang berjalan merangkak itu nang mencuntan harta kerajaan. Wah, takajute orang seberataan. Kada mungkin jarnya syekh nang itu berjalan aja bakayakat nang itu saking takutan kalau pina terjajak samut. Tapi raja penasaran juga di kiau syekh tadi nih. Di kiau juga nang orang soleh tadi ditakuni. Ikam kah diinterogasi, alhasil sekalinya dasar bujur terbukti nang mencuntan harta kerajaan ya nang syekh tadi itu. Setelah terbukti. Jadi raja nih himung lawan bingung betakun non orang soleh. Kenapa? Artinya ikam tahu bahwa itu nang ma ambil harta kerajaan. Nang orang soleh tadi ingat kisah bininya. Bininya tadi kan bayar dilihat lawan burung menangis. Sekalinya kada dilihat burung lagi begandak lawan orang. Artinya jar syekh, setiap yang berlebihan pasti ada yang disembunyikan. Setiap yang berlebihan pasti ada yang disembunyikan. Jadi orang tuh biasa aja sudah. Kami dulu waktu mondok, kawan ini kayak malaikat Jibril tuh bang. Kalah malaikat. Di kiau itu karena kepala aja lagi nang awak berbalik. Kalau berjalan tuh kada bisa aja sih dia berjalan. Dasar bujur. Orang kudus tuh orangnya. Dia disambat karena tahu juga. Pokoknya luar biasa makan aja. Pokoknya habis kisah kami tuh mun betah memarakikin kami kedua nih. Pokoknya mun beparak hendak minta doa tuh bang terus. Orang soleh masya Allah wali pokoknya. Sekalinya pas ujian membawa buku catatan. Habis harga diri blang. Kada sawat lulus sampai datang pondok. Supan. Kelakuan nang kayak malaikat tapi hati bejat. Ya nang kayak itu. Masuk kelas membawa catatan. Artinya setiap nang berlebihan pasti ada nang disembunyikan. Jadi kita tuh biasa-biasa aja. Jadi orang. Di hadapan Allah nang kayak apa? Ya di hadapan manusia kita nang kayak apa? Jangan kena di hadapan manusia bagus sembahyang Allah. Di rumah wala dalin amin.
samakan aja di hadapan manusia lawan di hadapan Allah Ta'ala. Nang bagus tuh di hadapan manusia biasa, di hadapan Allah Ta'ala kita luar biasa. Nah jadi ingat tuh, setiap yang berlebihan pasti ada yang disembunyikan. Mudah-mudahan kita seberataan mendapatkan keberkahan daripada Sahibul Hol Al-Habib Umar Bahashim, dan mudah-mudahan sebagaimana perkumpulan kita di siang hari yang mulia ini, besok kelak di akhirat kita dikumpulkan bersama Nabi besar Muhammad, di bawah bendera Nabi besar Muhammad, di dalam surga bersama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mungkin hanya ini yang dapat ulun sampaikan, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.